aphunzisi tione kuti aphunzisi akusangala bwanji anaso akusangala bwanji kuti ayi skulu tu zatsegulidwa tiye ticheze tu mulimbi tiye tione mulimbi kuti kodi zinthu zikwenda bwanji titu iya Ndikutsegula belo la Anyezi. mukutsegula chani Belo la Anyezi. kodi belo la Anyezi imene Australia double. mwati chani Australia double. Belo la Anyezi. chabwino belo la Anyezi Belo la Anyezi. tisikuyerekeza mmene umri Anyezi kodi ichi mati chani Anyezi amene. iya mpuku tu makuchoti cha Meno limata ndi belo limene ndi belo ndeti ngwereza numu belo muli Anyezi 41 ndeta kulamo 14 asalapo angati Atsapo 22. iya itu belo la Anyezi pa 41 ndichosepo 14 asala 22 mulimbi tumene kukhala mulimbi iya ayuena kulimba mtima zimene tikuona tu padakali pano kukhala mulimbi mkulu anga kumeneko lero mkuchama ichi basi taweruka ni majia majia kuti ba highway ba kodi hapa paliso highway za Mibawa baje Mibawa TV ai za blanta zo Tv-Nthawi onde ozima pa highway hapa yeah kodi highway ili hapa highway ukuku jamati katenga so waujeni wakapenga ukuku kodi sawa benga uliko ine ni magaza pada lipanoko direction yaka benga ilikutiko pano ili uko ina swero ku Baenex kabenga alipo mwili kabenga kabenga alipo direction yaka ilikutiko ilo direction yake ina uko kabenga yamweyo ino koma ino mai mapatani pa highway hapa baba so timango basapo zina munda tani timango basapo zina ba petroda batoto chabu ndiye last time jadu mkana kuti ife zimezi timaziziwa ndeti mati chani characteristics tinati chani characteristics mati bwanje characteristics chabu akuti chani characteristics mati bwanje characteristics mati bwanje boya so mukamure chabu iya itu kucheza tu kumeneko mayo sobzana koni manga bwanje mayanga muti banje meneko iya itu ama itu naoso tu iya kutawa bonditu kucheza mayanga muli banje tandianga neti nanga amacheza watanga na umbali mayanga mufuna chani ngati musafuna Mibawa mufuna chani chabuno takuti ino Sapota timene ndirazi basi komai chabuno iya kuti ndawandirazi koma tu ndithu iya itu kucheza pa program imene ya Sapota lero tabweraso tu muno mulimbi kufuna kucheza tu ndi anthu kufuna kumpa pa 41 kuchosapo 14 akuti ansala 22 pa 31 kuchosapo 13 akuti ansala akuti 16 mulimbi tu muno kapena mwina wamadzi kulanga muli banje iya itu akuopa so kuti akodi kulu amene akuti bwanji kukhala mulimbi tu kulimba mtima tiendende tipeso tanthu ena akuti chani muno change ndimene chakuta koma tangotuzani keni kwenda bwanji kwenda bongo wanga mpira tu sunambike inu mukuti naso bwanji kumabe basi uyambika chabuno tukumudwa kwambiri mukumuda chifukwa chani fori mpira sunambika na fete makona za mpira chabuno mayi wanga inu za mpira zimazisata Sapota timene bless Sapota bless timu yose pajamati chani sina kama bless alipo ambiri koma timu yose mati chani timu yose ena matibakiri bulesi kachacha ini mango zo bulesi basi zina lonse chifukwa ndimava pali Nyasa big bulesi Nyasa big bulesi nange nombo soma mango zo bulesi basi koma mkuona kuti season ikambika zienda bwanji mwina zienda bwino ngasi wengeso ja anthu amene apezeka ndikulona chikutsika mwina zienda bwino chabwino koma inu muzoti munena zona kuti corona ilipo ilipo chabwino mayanga mati bwanji za pa 31 kuchosapo 13 anthu akulephera change George Brian amatero iya itu amene uzaishosha iya itu kuona tu Mibawa television kunyamula mkulu amene anoliya
ine fwa ndikaonere kumene kuti Mibawa television mkulu wanga zikuenda banja Zikuenda bwino. change nde chavuta tumulimbi munoto Kwa basi ndipo chavutadi. chavuta pa 31 masketi 31 tichosepo 13 asala ngati Masketi 31. Tichosepo 13. Asala masanga mkulu anthu afuna 18 ndito iya itu mkulu tu ameneyo kuna kodi mupereka change mkulu anga change akuchita nyamatayo Ndichione kae. pa 41 chosapo 14 asala zisala banja 41 udani? chosapo 14 Yosavuta. 41 ujosa 14? yes Ndikandiwelenga kae. Ndikuwelenga tu drama zika. Ndikuwelenga drama ira. et pa 41 chosapo 14 change ni banja niwelengesere kae. Welengesere kae ndio vuta. Welengesere kupanga masamu pia. iya itu zikoni katikati mulimbi muno 14 41 ujosa 14? Usawa 36. 36 iya itu mkulu amene kuna kuti 36 eti asala ndi chani 36. 36 umeneko 36. 36 umeneko 26. 26 kumeneko 36. asala imene ndiyo tani mkulanga Yolondola imeneyo. ndiyo savuta nganthu akulephera bwanji Ndo pepera. tango nenani pa 41 chosapo 14 asala chani mwati chani asala chani 41 udani? chosa 14 Josa 14? asala mwati bwanji 36. 36 iya itu mkulu tu ameneyo akuti ndiyo savuta tu asala imeneyi tanditchuleni dzina la kochi wa Bullets Panopa Kalisto Pasua. Kalisto Pasua mkulu wanga kumene inu masala timene Ndilibe timu. Ndilibe timu. ingo ndibwerezerani mawu oti characteristics bwerezani mawuwo abwereze mawu oti cha Characteristics. Kalisto. mwati banji Characteristics. bwerezani mawuwo mwati banji tabwerezani mawuwo Tafu sena. kodi ndabwera ndinetu yetu mwati banji Characteristics. inu mwati banji mawuwo Kalisto Pasua. iya itu kunena tu mkulu tu ameneyo abwereze mawu oti chani Kalisto Pasua. mwati banji Kalisto Pasua. tabwerezaniso mkulu wanga Characteristics. Kalisto Pasua. mkulu wanga mwati banji Characteristics. abwereze oti chani Characteristics. mwati banji Characteristics. kumeneko mkulu wanga Kalisto Pasua. iya itu mkulu tu amene abwereze maonje Characteristics. ati banji Characteristics. kumeneko mkulu wanga Kalisto Pasua. kumeneko mwati banji Kalisti. mwati banji iya itu kucheza tu nti mayanga mwina mapesesa mawu oti chani Characteristics. akuti chani Characteristics. mwati banji mwati banji Characteristics. mkulu wanga akuti chani Kalisto Pasua. iya itu mulimbizo kagati zinthu zavuta pamene tuchoka pamalo pano tiye tingombwerezesaso mkulu amene ati banji Kocha wa Press Kalisto Pasua. mwati banji abwereze oti chani Characteristics. mwati banji Kalisto Pasua. iya itu mkulu amene wagoyima pomwepo tiye bwerezani mawu oti characteristics kunena kwake akuti banji Kalisto Pasua. Photo services. Photo services. mwati banji Photo services. taima ndikaititia kwezi achikulire kodi ana mulimbi kuku bwanji mwati banji pabwanga Photo services. mwati banji Photo services. mwati banji Photo services. mwati banji Photo services. kumene mwati banji Photo services. kuti mbwereze mawu oti characteristics Characteristics. mwati banji Characteristics. akuti chanji Characteristics. mwati banji Characteristics. Characteristics. basi bwerezani maski iya bwerezani maski pepani leti sitimaenda kukuuzani mawu oti chani ino ndiyaonanga mwati banji pambanga Characteristics. mkulu wanga muli banji Ine ndangobwera ndimachokera kwa Nkando ndimabwera kutenga mapenti. nde kwa Nkando komoni mmapasana choncho Ayi mwachokera kuti kwa Nkando. funso langa ndinati bwanji Mwayankhula kuti kuno mukuzatani.
mkulu wanga muli bwanji funso langa tateno iyayi ine ndangobwera kwankando mankha chocho Sumuna yankhule kuti muli bwanji. ndanena kuti mkulu wanga muli bwanji Ine ndangobwera. Ndangobwera ndimachokera kwa nkando ndimabwera kutenga mapenti. mkulu wanga muli bwanji funso langa tateno iyayi ine ndangobwera kwankando mankha chocho Sumuna yankhule kuti muli bwanji. ndanena kuti mkulu wanga muli bwanji mkulu wanga muli bwanji Ine ndangobwera. Ndangobwera ndimachokera kwa nkando ndimabwera kutenga mapenti. Ndili bwino ino muli bwanji. Tiri bwino tsono tingwerekeza ti kwankando kweti kuli matimu osiyana-siyana yeah. Kuno ku Blantyre kuno kumasapota matimu enti sindisapota timu iliyonse. Chabwino iyayi itathokoza ndeife da Mibawa adeti mwina Mungu waudzaso anthu adeti mati Mibawa television creativity that does us mungabwerese mawu amene Mibawa television creativity that does us. mwati bwanji Mibawa creativity. Mibawa television creativity that does us. akuti bwanji Mibawa cha Mibawa television. ati Mibawa creativity Mibawa television activity that does this. nanga akulephera bwanji azita munthu akwankando azita no Blantyre chani ati limbe sisuka kabe limbe sisuka chani Kabe. Mibawa chani Television the activities that does this. mwati bwanji Mibawa television the activities that does this. akuti limbi sisunga chani Kabe. ati limbi sisunga chani Limbi sisunga kabe. okay inu nkando imasunga makape Sisunga so kabe. okay inu mukuyimira chani nkando inu mukuyimira chani limbi yamba nunena inu ameneko Mibawa creativity television that does us. ameneko Mibawa television the activities that does this. ameneko Mibawa television creativity that does us. ameneko Mibawa television the activities that does this. akuti bwanji Mibawa television creativity that does us. ameneko Mibawa television creativity that does us. mwati bwanji kulanga Mibawa television creativity that does us. iya itu nkando ikuoneka ngati nkando sisunga makape chentingomvaso kuti limbi kuti bwanji mwati bwanji katimire noka nkando Mibawa television creativity that does us. mwati bwanji Mibawa television creativity that does us. mawu omalizira ndi chani Does us. kumeneko Mibawa television the activities that does us. Yes, talo watu mukaulijala the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kupeza ni pa program mene ya Sapota. Taona tu iyayi limbi, akuti limbi sisunga kape. Kodi ndizona iyayi. Kuoneka sodi nyamata ochokera kutali uku. Iyayi kwaposa anyamata tu amulimbi nditu. Abale nzanga akuti skulu tu iyayi zatsegulidwa dzulo nditu skulu zinatsegulidwa ndiye tiyeni poyambira tingoona tu mkulu amene kunyadira kuti iyayi skulu zatsegulidwa. Yes, skulu tu zatsegulidwa tsopano iyayiso tu mavuto tu alipo tiyambeso kuona zicheza kalekale anakulira kusafuna kupita ku skulu ndithu nde umasamenya ndiyayi timatriki tosiyana tiye timone kamuna amene ya mawiki akubwerawa ine ndisanene zambiri komanda kuti iyayi mwinaso iyayi zinthu zichitika ndiye iyayi kuli tikukonzekera bwanji timone mkulu ameneya aonoti ayi ifeso tu takonzekera kuti timenyeso Super League zathu iyayi azo omba iyayi pazomba pamene pakuti nawonso tu akonzekeratu okwambiri ndakunati iyayi poti skulu zatsegulidwa anatasiya bwanji ifeso tipite ku training nditiye tingoona akamuna amenewa ulendo wa ku training kuti iyayi amenye bwino tu back kutani ku Super League.
Yes, abale anzanga, matenda to avuta ndithu. Matenda ndikuti avuta. Ndiye iyayi tiyanaso ngakhale kali kabebe kakumakaniratu. Kale anthu timakuti tiye tikapyopyone, tiye tikapange bwanji kamwana kauti iyayi ife zimenezo ayi. Tiye tikamve kamwana kameneka. Yes, kamwana tu kameneko kukana kuti iyayi corona kamwana tu kukana ndithu. Tsopano anaonera kuti iyayi ine tu skulu zikatsegulira poti pano zangu yambika sa standard 8 poti mina afuna alimbe maitso koma ineyo tikamazayamba ifeyo ndifuna ndizapita panjinga. Iwe ungathe kuyendesa njinga kuti ine ndimatatu kuyendesa njinga. Ndiye abambo ake akuti iyayi ine ndikugulira. Ine kuti meriwe suzakwera ntututu po. Ndete tingomona mwanayo atakwera ntututu. Tsopano azanu tuakona naonso ana kuti azikwera njinga ati naonso tu azikwera njinga kupita tu kumeneko. Nditi tingomona mphunzitsi ameneyu akupanga ma practice kuti aziyenda bwanji pa njinga kupita tu ku skulu kusafuna kuona zimene anaona mwana kuja. Tsopano kodi mwana wanu mupitisa ku skulu iti ndithu payayi aphunzitsi ali pamene pawo iyayi tu zikuvuta. What is this? Akuti this is kabunthu. Iyayi ena akuti this is shati. Wina kuti this is tebulo. Tebulo ndi vichiwe. Akuti tebulo. Tiye timone mphunzitsi amene. Apa tikuona po chani? Tebulo. Chani? Tebulo. Ndana amene angatiwerengera zimene zalembeka musumu. Snifi? Tebulo. Yeah, bweleza? Tebulo. Zikoma kwambiri. Nkhani yayikulu tu ndi ya skulu kuti skulu tu iyayi zayambika. Bwanji tibwererenso kumeneko tikaone. Ndina ndaphunzitsa pakalonga kuti ichi mwawana were jani kawiri babe bibobu dade didotu aphunzitsi tu okufirisa iwetu usanafune tu kuti limene uphunzire. Tiye tikumonanso tu mphunzitsi wina mene amawafirisira ana ake. Kukakhalatu kuluchenza kwa maika Serina ndiye akuti iyayi kumenekonso tu akonzekera ndithu ndeti anatu kuimba kuti tibwererenso ku skulu. Amami kumeneko kuluchenza ndikuti moni. Iyayi Serina tu ndamene akupanga kuti program imeneyi iteka. Tiye tione kumeneko kuti kamwana kachamuna nditumizira kacha kakuimba bwanji. Ameneyo tu anali tu iyayi kuluchenza. Kodi nanga kumadisi zikuenda bwanji ndithu kwakhombeza zikuenda bwanji tu kumeneko. Ndetiye tingoona kumeneko kumadisi aphunzitsi akusangala kuti ayi tikubwereranso tu ku skulu with or without zinazo sinditchula. Tiye taone aphunzitsi amenewo. Yes, amenewo tu aphunzitsi. Mkulu winaso kusangala kuti ya mkazi wake tu wachira ku corona ndithu atagonekedwa tu mchipatala kuti ya neso abwerera kuti akaphunzitse tu ana ku South End. Ndiye tingoona kuti kodi iyeyo akusangala bwanji ndithu ndikunali kuvina.
ena ophika ndithu akuti yayi sikulu zitsegulidwe ndithu tiyambenso tikuphika ndithu ti ana azikadya kuti nanga papole akuti akadya bwanji nditiye tingoona kuti iyayi amene amaphika tu chapati papole akuti yayi ifetu takonzekera ndipo maphikidwe athu lasiye akhala omwe aja ndithu nditiye tingoona mmene amaphikira chakudya cha ana apapole. Yes, amene wotu ndithu akakhala ana ena nde akungolimbana ndi agalotu pamodzi yayi ana enu titsegule sikulu tizipita kuti manasale kuti azatsegulidwa liti kuti tipewe mchitidwetu ngati amapanga mwana ameneyo. Yes, kamwanatu kameneko ndithu iye ikusangalala ndi galu wake. Tsopanonso tu ana ambiri tsopano yafika nthawi ja amavuta ndi uniform ili kuti akuti sindikudziwa. Kuti ndi uniform kamena uniform ili kuti sindikudziwa. Taya ali kuti sakudziwa. Sapato zili kuti sakudziwa. Iye ndi unati kuti kupalasula kuti iye ahede athu amavuta. Nditi ndingoona mwana amene anakalasula bwanji ndipo anakalipira bwanji chifukwa choti iye samafuna kuti sikulu zitsegulidwe. Tiye timone mwana amene. Imeneyitu linali tu gawo lija the good, the bad and the ugly. Yes, the good, the bad and the ugly. Kupeza pa program imeneyi ya Sapota. Sikulu zatsegulidwa mpira ya iso. Posada mpano bora timenya bora tikankha ndithu moni tu kunkhata pe kumeneko kukhala ku Zimbabwe it's a go you amati go bora ndireyayi munthu wachinya umeneko iya program yake ndimene ya Sapota kucheza madera osiyana big up kwa anyamata a mpira umodzi Supporters Initiative akuti initiative timauti mene tiso timazakhala ngati pena pacheso timazapereka bize ndithu ndendi kuti iyayi big up kwa inunso komanso a FDH amene anapaga kuthekera kumene kodi nanga inu mudzathandizapo anzanu tu liti. Ndithokoze kwa sister Mwa komanso sister Selina amene athandiza kuti program imeneyi ichitike. Dennis iyayiso kundiyendesa mulimbi kujambula aminiso amenenso anagwiraso kamera at one point kuti iyayi zikomo kwambiri. Ine George Brian B mwa nthawi zonse ndikuti iyayi zikomo kwambiri koma momuja Jijo tiyambire ku stadium kenako tikamalizire kamwana kamene iyayi kadya wani tu wiki yonse. Hello. Hi. Hey people. Hi. My name is Joyce Banda. This is George Brian B. My name is Amin Musa. My name is Steve Kondwabanda. This is your boy Super DT Brown Sugar #1. Hi, my name is James Timpepo and you are watching. You are watching. You are watching. You are